tias Hmoob Village no, mas yuav qhib rau lub 7 hli no uas yog lub sij hawm uas peb cov neeg yuav tuaj txhua txhia qhov chaw hauv Amelikas teb no tuaj mus koom txog lub July 4 tournament nyob rau Saint Paul, ces lawv npaj yuav qhib rau ntawd. Ces muaj ib ob tug neeg uas tseem ceeb uas kuv xav qhia rau nej hais tias thaum nej kawm tau ib yam txuj li puas tas Doctor Xab Xyooj hais ntawd, nej tau ib tug master key, yog tau ib tug yawm sij uas qhib lub qhov rooj twg los tau tag tib si. Yog li no mas Doctor Xab Xyooj hais lawm, ces Doctor Xab Xyooj yog ib tug medical doctor thiab. Tiam sis kuv xav qhia rau nej hais tias thawj thawj tus poj niam Hmoob uas tau medical doctor yog leej twg? Nws yog Paj Huab Yaj, nws yog Yaj Kub uas nyob Eau Claire tus ntxhais na. Mas tam sim no Doctor Paj Huab nws specialize rau sab uas pab poj niam yug me nyuam los yog tias phais plab uas li cas ntawd. Mas Doctor Paj Huab nws nyob rau tim Amelikas teb no xwb tab sis nws xam maj phais tej poj niam muaj me nyuam nyob rau Germany, nyob rau Askiv, nyob rau Fab Kis, nyob rau Australia. Nws xam maj phais tau cov me nyuam no, cov poj niam no nyob rau txawv teb chaws. Vim tib qho hais tias tam sim no peb siv computer technology, siv cov computer no ces nws xam maj phais tau cov neeg muaj me nyuam yug tsis tau tej no nyob rau hauv Amelikas teb no. Ces yog nej pom nej tus ntxhais tias zoo li Doctor Paj Huab no yog ib tug Hmoob American xam maj phais tau tej me nyuam no nyob rau txawv teb chaws no cas nej tsis zoo siab li, yog nej tsis muaj tes txog nws li, nej pom nws pom nej yuav txhawb nws li na. Tsis tas li ntawd, peb kuj muaj cov Hmoob uas txawj nraj duab na, teeb duab, yog ib tug ntxhais Hmoob thiab nws lub npe hu ua Ntxawm Vwj. Thaum ub nws nyob rau Denver, Colorado, tab sis nws tau raug xaiv los ntawm Walt Disney coj mus teeb txog ib zaj movie hu hais tias Mulan. Yog nej xav paub hais tias zaj movie Mulan ntawd yog li cas no ces nej mus nrhiav hauv Disney World cov movie. Zaj movie Mulan no yog peb ib tug ntxhais Hmoob Ntxawm Vwj yog tus teeb cov duab ntawd thiab nrog tus Chris no. Tsis tas li no, peb kuj muaj li Brenda Stone los yog tias Brenda Xiong. Nws niam mas yog Thaib tab sis nws txiv yog Hmoob. Nws yog ib tug no Hollywood TV star. Nws niaj hnub tshwm nyob hauv TV nej tsis pom yog tus me nyuam ntxhais nkauj ntawd. Tus ntawd yog ib tug ntxhais Hmoob, nws yog dab tsi Hollywood TV star nyob rau hauv Amelikas teb no na. Qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus thiab. Tshaj ntawd peb kuj muaj cov Hmoob uas pib xyaum ua movie. Ces thawj thawj zaj movie mas tshwm sim nyob rau xyoo 1984 uas yog Vaj Lauj los yog tus former president of Hmong Indian Council nyob rau Saint Paul. Nws yog tus xab dees lub movie hu tias Lam Hnub Txhob Txawj Poob. Ces nws tus nas ej uas nrog nws xab dees lub sij hawm ntawd mas yog niam Doctor Kub Vaj uas tam sim no nyob rau Saint Paul. Nkawd ua lub movie no yog thawj lub uas peb ua nyob Amelikas teb. Qhov no yog ib qho uas ua rau peb Hmoob xyaum los ua tej movie uas tej nyeem siv duab txog Hmoob lub neej. Ces tom qab no lub sij hawm 96 txog 2005 no nej thiaj pom tej uas movie hu tias Doctor Tom los yog hais tias Kuv Leej Niam, los yog nej thiaj li pom nyob li Luj Yaj thiab Keeb Yaj nkawd thiaj li los mus ua tej movie hu tias Koj Muaj Kuv Pluag los yog tias Loj Leeb, uas yog muaj Txhim Thoj Vwm Thoj los tej no xab dees nyob rau hauv. Ces tej no yog tej kev vam meej uas tshwm sim nyob rau hauv peb Hmoob uas lub neej los txog rau niaj hnub no. Tsis tas li no, lub sij hawm uas 1996 txog rau 2005 no mas kuj muaj cov neeg los mus coj noj coj ua rau Hmoob community uas yog muaj Minnesota State Senator Mim Muas, muaj Minnesota Representative Xais Thoj, uas yog nkawd tau los mus ua senator thiab ua tus sawv cev nyob rau hauv xab phas hauv lav Minnesota. Mim Muas tau ua senator xyoo 2002, Xais Thoj tau ua representative xyoo 2004. Tsis tas li ntawd, peb cov tub uas mus rau hauv armed service los yog hauv military service, mas lub sij hawm 1996 txog 2005 no kuj muaj ib tug Major Thiam Yaj los yog ib Doctor Thiam Yaj, nws yog ib tug nyob rau hauv Army, Major Yim Sab Ham yog tus uas nyob rau hauv uas cov uas tsa luag tham na, cov tank. Major Tswj Pheej Lauj, Sergeant Suav Yaj, Major Zeb Yaj, Sergeant Nub Vaj. Cov no yog cov tias pib los mus nkag rau hauv American Military Service, ces lawv tau cov uas xab los yog cov nyuj siab li no nyob rau hauv American teb no tiag tiag. Nej cov uas twb xub tau tuaj tim Nplog teb tuaj, nej yeej yog colonel, yog major lawm los kuv yeej salute nej hais tias nej yog cov uas pab peb kom peb no dab tsi tau vam meej, kuv thuam nej na, ua siab tias nej txhawb peb thiab xav kom nej uas no tsis txhob muaj kev nyuaj siab ntev lawm. Nej cov tub qub yeej coj los nej coj ntawd ua kom nej zoo siab, nej zoo siab ces tsis mob taub hau li rau kawg xab hais na, kuv xav kom nej coj. Ces qhov kawg no mas yog peb yuav los mus saib txog tias xyoo 2006 txog tam sim no ne ho zoo li cas lawm. Qhov no yog lub sij hawm uas rov twg kuv yaj muab tis npe tias the payback period, uas yog peb pib them se los them nyiaj rov qab los mus pab thawb teb chaws Amelikas no kom peb no noj tau nyob tau, thiab peb pab lub teb chaws Amelikas tseem kuv Amelikas no txhim kho kom lub teb chaws Amelikas no haj yam zoo tshaj niaj hnub no ntxiv. Mas peb muaj cov tub txawg los tub lag tub luam keej keej uas xam maj mus nrog tej corporation loj loj ua tau dej tau num. Nyob rau Saint Paul, Minnesota peb muaj ib tug kwv Hmoob Vaj, nws xam maj mus nrog lub Target Corporation sib tham. Ces nws tau coj uas Target Corporation mus rau Suav teb. Teb chaws Suav cov pej xeem tau txais nws zoo heev li. Lawv coj lub limousine tuaj tos nws ib yam li nws yog ib tug neeg tseem ceeb kawg nkaus li. Tab sis qhov nws ua tau yog ua cas? Nws ua tib co hnab uas rau taj laj Target nqa khoom xwb na. Thaum nej mus yuav khoom tom Target ces lawv muab cov khoom ntim hnab li cov hnab yas no yog peb tus kwv tij Hmoob Vaj no yog tus mus tiv toj Suav ua tau qhov no na. Ces thaum ua tau nyiaj ntau li no lawm ces ua them se rau lav thab pas ces nws them se lav thab pas ces lav thab pas kuj muaj nyiaj. Lav thab pas thiaj muaj nyiaj los txhim kho tej vaj tej tsev, tej choj tej kev, tej hoo maum hoo hias pub rau peb sawv daws tau kawm tau los mus tsis tshawb fawb tej kev txawj kev ntse no los txhim kho lub teb chaws no. Qhov no yog nws zoo mus li no, es kom cov niam cov txiv sawv daws yuav tsum nco ntsoov txhawb yus tej me tub me nyuam, qhuas txog lawv kom lawv no kawm tau mus siab mus deb na. Tsis tas li no, nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota peb muaj ib lub tsev lag luam loj hu hais tias JB Realty. JB Realty yog ib lub tsev lag luam uas nws yuav tej tsev los yog tias xaub tej tsev hoo kauj hoo kas thiab kho vaj kho tsev, thiab mus ua tsev tsis yog ua rau hauv Minnesota los tsis yog ua rau hauv Minneapolis Saint Paul xwb. Lawv xam maj mus ua tej lub casino loj loj nyob li rau nram uas Arizona, nyob li rau lwm lub state. Mas ib xyoo twg no mas lub JB Realty no tau nyiaj los rau hauv lawv lub company xwb yog 32 lab. Qhov no yog qhov gross sale na. Mas qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus tias peb cov Hmoob no pib txawj pib ntse pib txawj ua lag luam, pib mus tau nrog pej xeem neeg Amelikas thiab pib yog tus good American citizen no qhia rau nej ntawd na. Tsis tas li no kuv kuj tseem hnov tias nyob rau Sacramento, nyob rau Fresno, kuj muaj cov Hmoob uas ua lag luam vaj tsev no kuj muaj txiag nplua nuj kawg nkaus li thiab. Ces kuv tsis tau paub txog lawv lub company npe, ces yuav hais tsis tau rau nej sawv daws. Ho ib qho uas tshwm sim tshiab tshiab rau lub sij hawm 2006 rau tam sim no mas yog nyob rau hauv Minneapolis Saint Paul mas peb muaj cov Hmoob Charter School. Nyob rau hauv Minneapolis Saint Paul peb muaj ze li 10 lub Hmoob Charter School, xws li yog Hmoob Academy, Noble Academy, xws li Prairie City Academy thiab ntau ntau lub, muaj li 10 lub. Mas 10 lub no mas yog Hmoob ua principal thiab Hmoob ua tus employer, them nyiaj rau cov dawb cov dub cov mev cov Hmoob tuaj ua employee nyob rau hauv. Ib lub tsev kawm ntawv no mas tau nyiaj txog li ntawm 7 lab los 8 lab tau ib xyoos. Qhov no yog ib qho qhia rau nej tias peb muaj txoj kev vam meej ua tib si thiab.